Pasta go huaigige. Cho fada le fioch Hartigan. Hartigan in ishe fiochanta Jonas Pique Neil. An chaid to go huaigige. Iad Buaicphointí sca an tastáin an son hawl le Ryan Stafford. Stafford bully Phil more rider sin agus Pointe dárédige. Anais go lár Parkish Shane Lennon. Buin Chialinis as Laighean hawl na Parkish and James Maguire. Maguire á bhuala agus Maguire á cheola Harrison Trasnán. Pasha stig sa chúine mátá, scain sé garisteach Shane Lennon in ish. Lennon Yassóig agus sinníocht anna bdáir fad. Eg cúnta lugus. Agus siar siad son a ríist further. Either Buaicphointí leis an Pointe further, níos slóthe agus in ish. Ian Armstrong, an bully mór lár Parkish. Agus sé tuair fé Peile na Australia. Ag deire an túsa táraigh agus sin anna Pointe ar fad. Stafford a dul a rinca do hénig. Leabhlacháil díantar agus an bheith díantar na cos tróirí, well, níl mar thoise Ceannais ag an bhí in ish Martin in ish agus Rosford do ráidir factige. Taig Martin, Botúnos na cúlathe. Ní chu sé an nach féan spéad an nish. Caid fada isteach an chúine mar bhfuil Liam Jennings an bheith díantaige ar an gosantóir. Thoise sa Ceannais, bhfuil sé Gachar traspa an a bheith tíocht an báideoir. Díochtach sa bheith an séireach fós agus in nean na dála Pointe ó Jamie Murphy ach díocht. Leo suas féinbart, Taig McDonald in ish agus siúd a dul a ruathar an pasta go huaigige. Fí na passan na le chéile in ish mar sin. Báide fachtad son ag Adam Gillespie well for sin kick sair fóríl. Neomantí beag ó hin nach. Curtha éigean go Ian Armstrong in ish. Agus písa Beascillinson ó Jamie Murphy ile anna géar ar fada ní chun son. Go histeach san martá go hanamhad a hénig. Tá sé láidir, tá sé tapig, tá sé crín. Tá pass curtha ina seo. É sin fachta ag Ian Armstrong agus sin scór anna bheo. Martin achar go Shane Lennon seo gluiseach anna gluiseach fórna an son. Idir fáinach bhuiine dúir chial as an daobh sa. Tá fear éalathe leistigh do Mhí-1-15 chun an pasa chur a bheras. Tháinig sé fós ag Thornton lenacha tóig agus bhíon cartaige an television mád a hénig an son. Agus am náir de leo ríist Lorna Parker. Déach sa bheith dain séireach do chunta Louth. Taig McDonald agus acra spáis ó sa chóir amach. McDonald lena Yassóig agus sin. Buaicphointí anna bheo ar fad nó. Tá Torco Crín sin ar so Jacker on a fast to the shit. McDonald in ish, éalathe isteach tíos na mogul chosanta, slash céim weig. Tuair sé fé, an daríoch an Pointe son, ag Tony McDonald. As ag Sean Callahan an captain in ish. Achar a bheras go Shane Lennon agus Salchof hada le Dara Dorian. Dorian sin an a fast isteach. Tá sé Sean ó talta ar fad. Pierce Grimes Murphy sin. I Peile na Australia, a tá sé chunfnacht ínte. No go méid an ard teist díantaige sin ceann mór grí a gcuacha sí fada go leor ó Jamie Murphy sin Pointe glóite tha na hir an scór agus cinnte gin sa cad dhéanana sé leis go bhfuilta sé hénig a dúir sé hénig fé ní thuair sé go Dorian brúachar titim má hen son Harrison Trasnán sin Pointe Lúthálta seo chuin an bhíris Dorian tá sé ar a chóir le héanann son in Council Buailteige agus sin Pointe Lúthálta eile ó Dara Dorian í fuair sé feicsa ciad le Tony i fiochananta Jonas Pique Neil an pass tu go huaigige cho fada le Adam Gillespie níl éon stad leis sin anna Pointe fada ag Adam Gillespie an pass isteach a John McDonald an bheart díantaige fiochananta Jonas Pique an Council Buailte leis agus cluiseann sibh ón slua go bhfuil san sásta leis an Council agus cinse anna bheartaíocht an son mar bhí an pass ní raibh sé crín sin iarach mór ard ó Taig McDonald weil sin an Countess na Pointí is fearr a feice higann sa omhranóna há seagra éiginnta tastáil ó chunta na Mhí le ciúis le féir na bróige an son ó Michael McIver has son nótáachta pass isteach Cluiche mar bhíon spás an son ag Finn White agus an Council seolta Harrison Trasnán tá sé siúd teis uallach Peile a láb seáilann sa. Pass chur a bheras go Taig McDonald aige. Tá idir a cúig ar a rám aige, haftíochtach sé. Idí Lazarus
ó más í anamhan sa sin ceall mór grí ár diatach sanna bheith nó tátar fad rud a bhór tá Michael McIver bhí sé sínte agus chuidir tús nó tátar fad leis an darla McDonald inis Tony an Baltasa agus well bhí sé do bhaoiní get túirt fé an chorann sa fé ceann cúpla nómad nó mar sin nadó dénach séte ag an réitóir agus an giadúir le blianta mór a fada an chréamh fé scór blian Laighean buaite ag cúnta Lú agus sé fíorn scéal a choman go raibh sé tílte go maith acu. Agus Sean Callahan captéan cúnta Lú agus é gárdach an chorainn nós a chiún an áde agus an giadúir le chéad bliana agus háscóir siad cúnta Lú Corrathe chrécha mórtas fé scór blian chuige Laighean.